Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ria Elisa Fitri, warga Kedak, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri, menyampaikan kepada seluruh masyarakat jangan mudah percaya dengan berita bohong atau hoak. Saya menentang adanya berita hoak serta ujaran kebencian atau sara. Mari kita sukseskan pemilu kada serentak tahun 2018 dengan mewujudkan pemilu kada damai. Saya Indonesia, saya anti hoak.